Panie mój, za mało wierzę w słowa Twe. Panie mój, nie zawsze chcę słuchać Cię. Panie mój, zbyt mało wierzę w słowa Twe. Panie mój, nie zawsze chcę słuchać Ciebie. Panie mój, za mało chcę słuchać słowa Twe. Panie mój, za mało chcę wierzyć w nie. Panie mój, za mało wiary mam. Spójrz na serce me. Panie mój, proszę o łaskę wiary. Panie mój, przemieniaj serce me. Panie mój, proszę o łaskę wiary. Żywej wiary, Panie, daj. Panie mój, chcę wierzyć słowom Twym. Panie mój, chcę spełniać słowa Twe. Panie mój, chcę za Tobą iść, słuchany z wiarą w słowa Twe. Panie mój, Panie mój, uwierzyć słowom Twym bardzo chcę. Panie mój, obdarz łaską wiary mnie, obdarz mnie. Tajemnicą jest, Panie, łaska wiary. Nikt nie potrafi jej zmierzyć, zważyć. Można ją czasem zobaczyć w życiu, w konkretnych decyzjach. Z wiarą iść za Tobą znaczy uwierzyć Twoim słowom. Uwierzyć nawet gdy upadam. Przymnóż wiary, żeś Ty cierpiał za mnie. Przymnóż mi wiary, przymnóż, Panie. Przymnóż wiary, Panie, przymnóż wiary, Panie, dla mnie. Przymnóż wiary.
Stacja 14. Jezus złożony w grobie. Czy wiara ma sens, skoro Jezus jest w grobie? Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławię Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją mnie grzesznika odkupić raczył. Panie mój, grób to naprawdę początek, bo wiara bez zmartwychwstania nie istnieje. Wiara w to, że żyjesz, mimo tego, że przez 3 dni ciało Twoje znajdowało się w grobie, to początek mojego zbawienia na wieki, bez końca. Nie pozwól mi, Panie, zatracić wiarę choćby na sekundę mego życia. Proszę Cię o to przez serce Maryi, Matki Wiary, która pierwsza całkowicie zawierzyła Bogu, wytrwała w wierze i jest Matką Wiary. Przez serce Matki Niepokalanej, Matki Wiary, proszę Cię, Panie, abym nigdy nie utracił łaski wiary, lecz aby ona się rozwijała, wzrastała na Twoją chwałę. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana mojego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy moje i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla mnie i całego świata. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nade mną i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nade mną i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nade mną i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla mnie,
ufam Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla mnie, ufam Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku tych rekolekcji, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku tych rekolekcji, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku tych rekolekcji, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.